1883 сыллаахха урукку стилинэн ыам ыйын 15 күнүгэр Москваҕа Успенскай соборга Александр III коронацията буолбута. Манна Саха сириттэн оччолорго 25 саастаах Боотурускай улууһун бастакы Дьохсоҕон нэһилиэгин кинээһэ Егор Дмитриевич Николаев диэн киһи кыттыыны ылбыта. Коронация кэнниттэн Малый Эрмитаж диэн гостиницаҕа оччолорго Россия ис дьыалаҕа министрэ граф Дмитрий Толстойдуун сирэй көрсөн кэпсэппитэ уонна бу кэпсэтиитигэр кини Саха сириттэн илдьэ кэлбит суругун тиксэрбитэ. Дьэ бу туох ис хоһоонноох сурук этэй? 150 сыл ааспытын кэннэ бу Егор Дмитриевич Николаев диэн киһи аата хантан күөрэйдэй? Эфирга научнай-популярнай чахчылар биэрии ыытааччы Дмитрий Бестинов. Бүгүҥҥү биэриигэ кытталлар Петр Семенович Троев, историческай наука доктора, народниктар ссылкаҕа культурнай сырдатар үлэлэрэ диэн темаҕа 2002 сыллаахха докторскай диссертациятын көмүскээбитэ. Айсена Сергеевна Николаева, историческай наука кандидата, 2003 сыллаахха СГУ историяҕа факультетын бүтэрбитэ. 2012 сыллаахха Егор Дмитриевич Николаев 19 икки аҥаарыгар Саха сирин общественнай политическай деятелэ сырдатааччы диэн темаҕа кандидатскай диссертациятын көмүскээбитэ. Василий Васильевич Винокуров, философскай наука кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет философияҕа кафедратын доцена. Биһиги аан бастаан Егор Дмитриевич Николаев туһунан 1997 сыллаахха «Краткая записка о современном положении Якутского края» диэн ыстатыйа тахсыбыта. Бу статья автора Петр Семенович Троев бүгүн биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһар. Петр Семенович дьэ бу эн аан бастаан бу киһи туһунан ханна түбэһэн көрбүккүнүй уонна бу кини суругун ис хоһооно туох диэн этэй? Народниктар саха нэһилиэнньэтин ортотугар ханнык үлэни ыыппыттарын, кими кытта ордук иитэр үлэнэн дьарыктаммыттарын үөрэтэр санаалаах архыыбы үөрэппитим, докуменнары булуталаабытым. Онно бу Егор Дмитриевич эрэ буолбакка, бэт элбэх биллиилээх дьоннору булуталаабытым. Кини суругун ис хоһоонунан үс сомоҕо боппуруостары ырытар. Манныгытынан ити этиллибитин курдук о современном положении Якутского края диэн чуолаан экономикатын Сахалар ыараханнык олороллорун ыраахтааҕы министрэ тиэрдэр ис хоһоонноох. Иккиһинэн буоллаҕына, саха эрэ бэйэтин салаллыытыгар ханнык боппуруостары ситиһиллиэхтээҕин, ону онно тохтоон ааһар. Үсүһүнэн буоллаҕына, улахан болҕомтотун уголовнай ссылканы тохтотуохха диэн онно үрдүкү салалтаны болҕомтотун уурдарар. Ону министр внутренних дел приемыгар сылдьан этэр. Бу эһэй 1830 сыллаахха Степной Думаны сыыһа үлэтин тохтотон тураҕыт диэн. Ону этэн эрэ баран буолбатах өссө Российская империя Сокуоннарын хомуурунньугун иккис туомугар, иккис салаатыгар 110 ыстатыйаҕа сурулла сылдьар буолбат дуо диэн букатын министри бадарааҥҥа олордон турар. Иһин бир чугас дьоннордооҕу булу кимнээх көмөлөспүттэрэй бу суругар? Бу сүрдээх хорсун уонна билиилээх киһи буоларын көрдөрбүтэ. Ону бэйэтин үөрэҕин обуйуомунан кини инньэ диэн сөбө суох этэ. Ол гынан баран харса суох бэйэтин билиитин үрдэтинэр этэ. Уонна бу юрист политическай сыыннайдары кытта доҕордоспута. Ону Чурапчыга Вячеслав Николаевич Шаганов диэн Московскай университеты бүтэрбит киһи Чернышевскай табаарыһа ссылкаҕа олорбута. Онно өссө иккис киһи олорбута. Петр Федорович Николаев диэн. Эмиэ юридический Москва юридическай институтун бүтэрбит. Политическай сыылынай. Эмиэ Александр Тороетыга кыттыһан көскө олорбута. Ити дьоннору кытта биһи Николаевпыт алтыспыта туох да мөккүөрэ суох. Уонна ити о современном положении Якутского края диэн сурук ис хоһоонун ити дьону кытта доҕордоһуу наһаа күүһүрдэн биэрдэ. Ону бу маннык кинигэ таҕыста. Бу Егор Дмитриевич Николаев первый бу олоҕун уонна бу кини үлэтин туһунан кэпсиир. Ону бу кинигэ автора эмиэ бүгүн биһи кэпсэтиибитигэр кыттыһар Айсен Сергеевна. Ити Егор Дмитриевич Николаев первый бу прогимназияҕа үөрэнэр дии. Ити үөрэнэр кэмнэригэр кини аата ити бэһис класска ду бэһис класска да бэһис класска тиийэн баран аата бүтэн хаалар. Бу аата кини холобура хорохтор этэллэрин бу Егор Дмитриевич Андросов диэн Таатта кыраайы үөрэтээччитэ кини этэринэн үрдүк юридическай үөрэхтээҕэ диэн бэлиэтиир. Үөрэҕин туһунан эттэххинэ тыһыынча 152 сыллаахха бастаан домашнай оскуолаҕа үөрэнэрди ким Дмитриан Попов кэнигэр Ытык Күөллээҕи Преображенская церковь кэнигэр ол онно кинини кытта эмиэ биллэр дьоннор үөрэнэн бүтэрбиттэрэ Күлтүгүрев, Сивцев, Росин тон оннук курдук бүтэрэн баран бастаан приготовительный класска бэлэмнэнэр класска киирэрди ол киирэн баран онтон ол тыһынчаҕа сүүс сыллаахха бастакы класска киирэр. Прогимназия туһунан этэр буоллахха, кини 1872 сыллаахха үөрэнэ киирбитэ. Ол аата үһүс туоха наборга онно киирсэр. Онно кинини кытта Сивцев Николай Афанасьевич диэн киһи бииргэ үөрэнэ киирбитэ. Эмиэ Таатта киһитэ. Вот бу Сивцев Афанасий Ивановиһы киһи барыта билэр. Ол уола Николай Афанасьевич үөрэнэ киирбитэ. Кинини кытта бииргэ. Уонна мен биир сайын архыыпка бу прогимназия педагогическай сэбиэтин бары боротокуолларын барытын хасыһан туран үөрэппитим. Онно буоллаҕына бу 1878 сыллаахха Николай Афанасьевич биир да сыл хаалбакка эрэ алта кылаастаах прогимназияны үөрэнэн бүтэрэр. Оттон Николаев Егор Дмитриевич 1875 сылтан ыла прогимназия бары докумуоннары төһүтэн хаалла. Бүтэрбитин туһунан эмиэ мин хайдах да кыайан туоһулаабатаҕым. Ол иһин кинигэбэр эмиэ инниктэн киллэрбэтим, үлэбэр эмиэ. Ол сөп. Бу холобур Никифоров суруйуутугар биэс сыл кылааһа бүтэрбитэ диэн суруллар. Оттон курдук буолан таххар буллааччы. Аны үрдүк үөрэхтээҕин эмиэ кыайан бигэргэппэппит. Тоҕо диэтэргин ханна даҕаны ол бүтэрбитэ, үөрэммитэ диэн ханна да суох. Этэр кыах. Аха, этэр кыахпыт суох буолар. Ядерничев суруйан турар да. Бу киһи улахан учуонай киһи диэн. Бурят, казах учуонайдарын кытта тэҥнэтэлээн тэҥнээн турар. Ону кырдьык да төбөтүнэн учуонай таһымнаах киһи. Ол учуонайдар ол бэйэлэрин бириэмэлэригэр биир бириэмэҕэ олорбут эдэр дьоннор дии. Сырдатааччылар, учуонайдар, политиктар, общественнай деятеллэр ити. Улахан бэйэлэрин Ону бэйэтэ даҕаны учуонай дьарыгынан дьарыктанар эбит. Буквар оҥорбут Боотурсайга олорон. Часто употребляемые от русском лучше слова диэн рукопись суруйда Это Пекарскай тугар эмиэ кыттыспыт эди. Письменность Якутов диэн Федот Сафронов кинигэтигэр инньэ диэн сурулла сылдьар. Бэйэтэ суруйбут. Пекарскайга биэрбит быһылаах. Пекарскай туһаммыт уонна бэйэтин источнигар бу Николаевтан ылбытым диэн суруйбут ээ. Тылдьытыгар. Пекарскайга көмөлөһөн турар. Хетте тыһынча тыллаах тылдьытта. Кыттыһан турар эмиэ. Оннук документар бааллар. Олох дэгиттэр Бэйэтин таһымынан, таһымынан оннооҕор улахан биллиилээх учуонайдар билинэн тураллар ядерын саптаах. Ыраахтааҕы коронациятыгар тиийэн кыттар граф Толстойу кытта көрсөр уонна бэл Александр Третий туохха Александр Третий бэйэтин иһирэй көрсөн илии тутуһан эҕэрдэлэһэр диэн кумааҕыга оһоруллар. Коронация туһунан кыратык историятыттан эттэхпинэ, коронацияҕа Николаева эмиэ мээнэҕэ диэн талбатахтара холобура саха иһигэр иһин биир тон ол да бириэмэ холобура барыан баҕалаахтар даҕаны барыан сөптөөхтөр даҕаны бааллар этэ буоллаҕа дии. Ону буоллаҕына мин туох диэн туохтаабытым холобура аҕыйах биричиинэни булбутум Ол үлэм түмүгэр бастатан туран буоллаҕына Николаев бэйэтэ киһи быһыытынан олох олус активнай им буолан били киһи хараҕар быраҕаллар ол да хаҕана холобура туохха Үөрэхтээх дьоннор иин быстарыттан чаҕылхай киһи буоллаҕа дии. Онно буоллаҕына кини улууһуттан 1930 сыллаахха кими таала сылдьыбыттар старостин уот стараһыны. Ол уот стараһын буолла талыллан баран кыайан барбатах, гылдьан өлөн хаалбыт. Ол даҕаны биричиинэтэ буолуон сөп. Уонна буоллаҕына кини улууһуттан Ботуруска улуус ол хаҥан улахан улуус буоллаҕа дии. Кини улууһуттан элбэх хаччы хомуллубут. Элбэх хаччы хомуллубут. Уонна өссө биир улуустан буола Дьячковскай диэн киһи. Ол киһи барыахтааҕын эмиэ аккаастаммыт. Ол ата холбура хас да киһини иһин бир көрө харыттахтара дии. Ону ол быһыга кандидатура быһыытынан. Ону Егор Дмитриевич ол быстарыттан оттон ол күрээн таҕыстаҕа дии. Ол коронация сылдьан табаарыһыгар сурук суруйбут этэ. Ол сурук аадырыһа ыйыллыбатах эрээри архивка баар. Онно коронация хайдах баран эрэрин наһаа үчүгэй тэрээһиннээҕин сиһилии кэпсиир уонна этэр. Бу Александр II коронацияны барбытын кэннэ летняй саакка улахан банкет буолла диэн. Ону хаһан эмэ сүүһүнэн киһи сырыттаҕа ини. Ону ыраахтааҕы бэйэтин арыалдьыын дьоннорун кытта, аймахтарын кытта улахан тардыллыбыт остуоллары кэрийэ сылдьан бакаал охсуһуннаран ардылээһини истибитэ диир. Ону мин олорор остуолбар чугаһаан кэлэн баран эн хантан сылдьаҕыный диэн ыйыппыта дии. Ну Саха сириттэн сылдьабын диэн эппиэттэ. Ол Саха сириттэн Эн сылдьар буоллаххына Дьокуускайга олороҕун дуу, улууска олороҕун дуу диэн ыйыта билэр эбит. Ол төһө ыраах сирий, Боотурскай улуус диэн Дьокуускайтан төһө биэрэстэлээх сиргэ олороҕун диэн ыйыталаспыт. Ону били эҕэрдэлэһэн баран үрүүмкэтин бакаалын охсуһуннаран баран бараан бардахтара дии. Ону дьиктитэ диэн баар, онно тыһыынчанан киһи олорор. Биһи киһибит хайтах ол ыраахтааҕы болҕомтотун тардыбыта эмиэ туһунан кэпсээн курдук тахсан кэлэр. Онон үрдүкү да эйгэлэр болҕомтолорун тардар интириэһинэй тас көрүҥнээх, сэбэрэлээх Интэриэһинэй киһи эбит. Коронацияттан кини кыттыыны ылан баран, граф Толстойбутта көрсөн баран дьэ төннөр. Хахатын сиригэр төннөр, ол төннөн иһэн Иркутскайга сылдьар. Дьэ бу Иркутскайга сырытын туһунан кэпсэтиэххэйиҥ эрэ. Дьэ манна кини бу сурук копиятын, иккис копиятын эмиэ онно хаалларбыта биллэр. 1885 сыллаахха кини төннөн кэлэр. Уонна ол кэлэн иһэн Иркутскайга тохтуур. Ону Иркутскайга оччотооҕу генерал-губернатор Анучин этэ. Ити Неустроевы ыттарбыт киһи. Бу Константин Неустроев Урсия кэмиэтинэ кини ааһыытын саҕана хаайыга сытар дии. Оо, кини сылдьар кэмигэр уже өлбүт кэмэ. Өлбүт кэмэ. Аҕыс сыллаахха ытыллыбыта. Онон кинилэр дьон урсиктыын хэптиэ. Ити үөрэнэр кэмнэрин көрдөхө биир бириэмэҕэ. Аа, биир бириэмэ үөрэммиттэр. Бэйэ-бэйэлэрин билсибит буолуохтаахтар. Аны туран саастарынан хэптиэ. 1858 сыллаах иккиэн төрөөбүттэр. Саас, эт саастыы дьоннор. Дьэ, ол интэриэһинэй, ону ити кэнники бу Айсыаны үөрэттэххинэ чинчийэр. Ити кинилэр алтыһыыларын Ити киһи барыта интэриэһиргиир туга түгэнэ. Только Усик арыйда эрдэ үөрэнэр. Икки сылынан эрдэ үөрэнэр. Биир кэм курдук Олорон биир кэмҥэ бааллар. Икки сылынан эрдэ киирэр. Аны туран онно Иркутскайга сылдьан тугун О современном положении Якутского края диэн рукопиһын Восточное обозрение хаһыат редакциятыгар туттарар. Ону Анатолий Игнатьевич бэчээттэммитэ диир эбит ити печатка. Это Иркутскайга ол сурук ол хаалан ыттаҕа Ол сурук хайаан да редакция архивыгар баар буолуохтаах. Иккис копията. Иккис копията. Хас да копия. Аны туран ол Анучин генерал-губернатор кинини приемнаабыта дуу, суоҕа дуу ханны биллибэт олох. Чона манык сирэй көрсүһүүлэрин чуолкай чуолкай туохтан туоһулар документ суох. Ким да этэр кыаҕа суох. Уонна бу 2002 сыллаахха Ирин журналга таххыбыт бу Николаев хаартыската бар. Хаартыската уже иһиэхэ баара буолуо дии. Бу оҕотох хаартыска дии. Бу хаартыскатын буоллаҕына Едринцевка бэлэхтиирэ. Николай Едринцевка. Бу кэннигэр хоруктаах Кэннигэ хурулла дии. Глубоко уважаемому Николаю Михайловичу Едринцеву, Едринцеву, Якут Николаев 9 июня 1883 года Санкт-Петербург. Настюков диэн киһи түһэрбит хаартыскатын ол Ядринцевка бэлэхтээбитэ музейга краеведческай музейга Иркутскайга сытарын Нефедьева булан аҕалар Нефедьева аҕалан бу да биһи бу Николаев дьүһүнүн илэ бааччы көрө кыахтаахпыт диэн Кинээсти иһдьэн ити коронация кыттан кэлэр дии. Онно холобура бу кини дуоһунаһын очолорго көрдөххүнэ аҥардас нэһилиэк туга буолар буоллаҕа старостата. Чаччыына. Чаччыына. Онтон дьэ кэлбитин кэннэ кинини Боотурускай улууһун кулубатынан талаллар. Тохсунньу ый иккис күнүгэр 1995 сыллаахха коронацияттан кэлэн баран Николаевы талан ылаллар улуус кулубатынан. Ол хаҥана талыллыы этэ дии. Онно холоро мээнэҕэ талбаттар буоллаҕа дии. Кини ол кэнниттэн авторитета бэйэтин туга уже Саха, Саха сирин иннигэр уже үрдээтэҕэ дии. А так была ли послужной списогын документүттэн көрдөххүнэ олох наһаа үчүгэй чаҕылхай баай послужной списокта. Тыынча 879 сылтан хаҕаланар. Онно суруксутунан үлэлии киирдэ диэн суруллубут. 79-тан. 79-тан. 1879-тан. 1881-тэн 84-кэ дылы нэһилиэк кинээһэ диэн. Онно наҕараадалара ньиин туһунан эмиэ баар. Икки наҕараадалаах дии. 83 сылга коронация кэнниттэн ылбыта. Онно өссө биир эмиэ эмиэ улахан наҕараадалаах этэ эмиэ ол кэнниттэн эмиэ ылыллыбыта. Уонна биир 1880 сылтан олох өлүөр дылы 88 сылга эмиэ хаттаан эмиэ талыллыбыта дии. Почетный блюститель Чурапчы оскуолатын почетный блюстителя. Постоянно олох биир кэм кинини талаллар эбит. Эмиэ талыллан ылар дии. Бары талбыттарынан холобура. Ол талыллыытын туһунан иин докуменнар бу манан национальный архивка бааллар холобура. Уголовный ссылка оччотооҕу кэмҥэ алдьатыылаах өрүттэрин кини манна үчүгэй баайт уот харахха түбэһиннэрин суруйар, ол туһунан кэпсэтиэххэ эрэ. Уголовный ссылка туһунан Егор Дмитриевич Николаев бу краткая запискатыгар туох диэн суруйар дии. Наһаа элбэх улууска куһаҕан сабыдыаллары холборон туох диэн кинэтэр. Кинилэр биһи Сахабыт сиригэр туох дииллэр приспособленная суохтар. Ол ата кыайан олорботтор, кинилэр атын хоҕуруу иһиттэн кэллэхтэрэ дии. Ону биһи Сахабыт сирэ кинилэригэр кинилэргэ олорорго ыарахан, үлэлииллэригэр буоллаҕына бэйэлэригэр хөп түбэһэр үлэ кыайан булбаттар. Онон буоллаҕына биир бири отон ыалларынан иин туохтуу сылдьалларбыт да дии холобура биирдии сыыннай Атыыласынан былаас оччолорго олохтоох нэһилиэнньэҕэ найылаан кэбиһэр быһалаах дии. Ол онно найылааннар холобура онно онтуйдарын чөйдүк хонтуруоллаабаттар холобура. Ону холобура ити Серошевскай кинигэтигэр хаайылаах иҥдьэҥҥэ онно үчүгэй баайдык хурулла сылдьар дии. Холобура биир ыалга аҕалан олордубуттар биир сылнайы онтукайдара була ол ыал олоҕун алдьатар. Онно хас ыал олоҕо алдьаммыта холобура элбэх буолла. Дьон Николаев холобура ол хыыппара көмөтүнэн статистика көмөтүнэн ол дөкүмүөҥҥэ бартын киллэрэр. Онно отон кини куһаҕан хабыдыалын иһин холобура бу бэйэбит итак олорор олохпутугар ыарахаттардаахпыт үрдүнэн холобура сүөһүлэрэ аҕыйах, үчүгэй сирдэрэ суох, сир аҕыйах буоллаа холобура ону сирдэри иин биэрэллэр этэ дии хаһаайыстыба туттаннар били сүөһү ас көмөлөһөллөр ону иһин бир холобура нэһилиэнньэҕэ ыарахан буоллааны бартын уйунарга ол өттүттэн холобура кини туохтаан этэр этэ куһаҕан диэн этэр асастааччытыгар тиийэ асастааччытыгар тиийэ үлэлээбэккэ олороннор ону үлэлээбэккэ олороннор кинилэр ол таһаамы чэпчэки тугу булаллар буоллаа дии киһини өлөрөн дуу кырбаан дуу барытын холбура ол уоран дуу ол оннук аһаан сиэн олордохтор дии холбура ол өттүттэн куһаҕан буоллаа дии бу уголовниктар сылтан сыл аайы ахсааннара эбиллэн иһэр этэ. Аны туран саха нэһилиэнньэтэ уголовниктары уодьуганныыр кыаҕа суох этэ. Кинилэр алааһынан ыраах-ыраах биэстии, алталыы, уоннуу километрдаах сиргэ тарҕанан олорор буоланнар уголовникка кыайан утарсар кыахтара суох этэ. Аны туһунан бу ити о современном положении Якутского края диэҥҥэ уголовниктар ахсааннарын кытта сырдатар кини. 1880 сыллаахха 4000 694 ссыльный уголовник баар эбит. Уголовниктар, онтон политическай ссыльнайдар сүүһү кыайбаттар этэ чотоога. Хаһ эмэ уонунан төгүл элбэх ссыльнайдар. Бу хаатырга кэнниттэн кэлэллэрэ. Ол дьоннор хассаларыттан тахсыбыт тугу да оҥороллорун кэрэйбэт. Уоруу, алдьатыы, күүлээһин барыта кинилэр илиилэригэр. Полиция кинилэри уодьуганныыр кыаҕа суох этэ. Штата да кырата эбэт этэ. Онон көҥүл күүлэйдииллэрэ. Оннооҕор Намҥа холубаны өлөрбүттэрэ. Ону ити Шерошевскай кинигэтигэр баар. Алдьархай дии. Николаевы эмиэ өлөрө холоммуттара. Ити Якутская окраина диэн хаһыакка ону Баһылай Иванович Никифоров суруйан турар. Ону маннык үүнэ-тэһиинэ уһуох барыыны тохтотуохха сөп, өскөтүн уголовнай ссылканы букатын тохтотон кэбиһиэххэ диэн этии киллэрэр. Кинилэри уголовниктары Нуучча олорор сиригэр эбэтэр бөлөҕүнэн олорор атын норуоттарга ыытыахха наада диэн этии киллэрбит министргэ. Ону министр барытын ити көрдөһүүлэри ылыныах буолан баран тугу да оҥорботох. Кэлин биирдэ 1991 сыллаахха биирдэ боппуттара дии. Уголовный ссылканы кэлбэт гына холобура. Ол гынан баран Николай Моҕус эппитин кэнниттэн 1887 сылтан полициялардар көрүүлэринэн аччаабыта. Аччаабыта. Аччаабыттара. Көрдөххө олохо аччаабыт этэ. Оны те 1993 сыллаахы те холобура курулуннаа ди. Ити аргы боппуруоһа эмиэ онно даҕаны эмиэ сытыытык турар эбит диэн киһи бэлиэтиэн наада ди. Ону дьэ бу арыгы боппуруоһун туһунан кини киирсиитэ, кини дьайыыта хайдах быһыылаахтык нэһилиэнньэҕэ барбытай уонна төһө дьайыылаах буолбутай? Ону хуругар үчүгэй бааты хуругбут этэ. Самым страшным социальным бедствием среди населения Батурусского улуса является чрезмерное потребление вина диэн. Онно буоллаҕына туох диэн хаамай интэриэһинэй диэн кини тойоттортон үрдүк духонастаах дьоннортон саҕалыахха диэн этэрди. Холобур биэрэллэр диэн кинилэр. Боростуой норуокка кинилэр холобур биэрэллэр. Кинилэр испэт буоллахтарына, бу боростуой норуот эмиэ үтүктэн холобура кинилэри үтүктэн эмиэ тоҕо испэккэ бэйэтин иннин көрүнэр буоллаа диэн. Билигин эмиэ итинник дииллэр бытта холобура бэйэн бэйэҕиттэн хаҕалаа диэбит курдук ол курдук эмиэ. Бастаан былааны нэһилиэк кинээстэрин хомуйан улахан мунньахтары ыытар. Бу илии баттатар бараларгар. Бу биһи арыгыны утары охсуһарга эһиэхэ көмөлөһүөхпүт диэн эрдэттэн көмө ылынар буоллаа Эбэһээтилистибэ. Онно ол хуругар ол хуругунан түмүгүн көрдөххө кэлин ол документарын бүтэһигэр көрдөххүнэ холобура уже үлэ дьыала барбыт холобура аак тыын бөҕөтө бар бу киһи тутуллунна уонна бу туох хурук хаамай интэриэһинэй диэн хокуоҥҥа олоҕурар ол даҕаны Петр Семенович инньэ диэн этэр этиитти холор хокуоҥҥа олоҕурар билигин холобура биһиэхэ эмиэ хокуонунан Ил Түмэҥҥэ бигэргэтиллиннэ бытта ди Онтон бу Айсен Сергеевна бу үлэҕитигэр үлэҕитигэр эһиги прединтеллигенция лидера диэн бэлиэтиигитти? Интеллигентоведение диэн наука бар ди. Ол наука этэринэн Наталья Назаровна Дьяконова историческая наука доктора. Кини интеллигенцияны олох үчүгдүк ырыппыт, хуруйбут ученый. Ол кини кинигэтиттэн көрдөххүнэ периодынан араарар ди. Бастакы периодка бу ровно бастакы периодка Николаев түбэһэр. 1980 сыллартан диэн, ол онно кини прединтеллигенция диэн, ол ата интеллигенция диэн буолар буоллаа дии. Прединтеллигенцияҕа бу чаҕырхай лидер, онно Егор Дмитриевич Николаев киирэр. Онтон ол кэнниттэн уже бэйэтэ интеллигенция барар. Ол Никифоровтаах, тэбиһи билэрбит курдук дии, холобура, ол Афанасьевтар, бырааттыы Афанасьевтар, убайдыы бырааттыы, оннук курдук киирэллэр холобура. Бу Никифоров Күлүмнүүр уонна Егор Дмитриевич Николаев алтыһыыларын туһунан. Оттон Никифоров уонна Егор Дмитриевич Николаев холобура туох диэн аймахтыылар диэн буолаллар балаа дии. Афанасьевтар дьиэ кэргэннэригэр Никифоров Варвараны кэргэн ылар, Күлүмнүүр. Онтон Николаев бэйэтэ була Аннаны. Улахан Улахан Биллэхтиилэр буолар. Биллэхтиилэр. Оннан Никифоров бэйэтэ этэринэн холобура единомышленники во всем диэн дии холобура биир көрүүлээхтэр биир туохтаахтар табаарыстыылар аймахтыылар уруулар диэн буолар Егор Дмитриевич политикатын Чахчы саҕалаабыт киһи. Ити туох ыраахтааҕы министригэр земство туһунан суруйбута дии. Егор Дмитриевич. Ону дьиҥнээх земствоны Колчак былааҕа олохтоммутун кэннэ ким бэйэтэ олохтообута. Никифоров. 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 Василий Васильевич кини Егор Дмитриевич удьуордарын бу оҕолорун аймахтарын тустарынан кылгастык кэпсии түсэрэ. Оттон манна кэпсиир буоллахха дьигинэн хас биирдиилэрин туһунан бэйэтэ туспа манна кинигэ тахсыан сөп этэ. Тоҕо диэтэххэ бу дьоннор кини аймахтара бэйэлэрэ бу биһи республикатыгар дириҥ хорутуулаах суолу-ииһи халларбыт дьоннор буолаллар. Аан бастаан этэр буоллахпына Егор Дмитриевич Николаев бииргэ төрөөбүттэрэ үһүө этилэр. Бэйэтэ Егор Дмитриевич Николаев второй диэн киниттэн арый балыс 1868 сыллаахха төрөөбүт киһи. Бу киһи буоллаҕына эмиэ Боотурускай улуус кулубатынан үлэлээбитэ, Сибиряковскай экспедицияҕа кыттыбыта уонна даҕаны атын эмиэ общественнай үлэлэргэ барытыгар кыттан так эмиэ улахан суолу-ииһи хаалларбыт киһи буолар. Хаамай кыралара буолла Мария Дмитриевна Николаева Росина диэн баар. Так кини буоллаҕына биэс оҕолоох, алта оҕолоох этилэр. Бастакы кини Иван Николаевич Оруоһун бастакы кэргэнэ буолар. Бу Мария Дмитриевна 1869-тан 1906 сыллаахха дылы олоро сылдьыбыта. Бу манна холобур оҕолорун ааттарын ааттаталыыр буоллахпыттан бу Роман Оруоһун, Бүөтүр Оруоһун улахан биллэр дьоннор буоллахтара. Оччону бутун кини племянниктара буолан тахалар буолар. Сен бырааттара буолар. Да, улахан дьоннор бу Биэрэ Дабыдаба, холобур Петр Оруоһун кэргэнэ бэйэтэ туспа кинигэ буолан тахар кыахтаахтар. Егор Дмитриевич Николаев икки оҕолоох Икки оҕолооҕо биллэр Мария Егоровна уонна Виктор Егорович диэн. Мария Егоровна буллаана эмиэ сүрдээх биллиилээх манна саха кыргыттар гимназияларын үөрэнэн бүтэрбитэ Чурапчытааҕы народнай училищеҕа баран учууталлыы сылдьыбыта кэргэнэ буоллаҕына Афанасий Васильевич Давыдов диэн киһи Боотурускай улуус Һуруксута этэ, ол киниэхэ таххан үс оҕоломмуттара. Өссө тылбаасчыт тиллэрди Мария. Мария Егоровна буоллаҕына Манчаарыны Никифоров Күлүмнүүр Манчааратын нууччалыы тылбаастаабыта, тоҕо диэн оннук наада буолбута, тоҕо диэтэххэ нууччалыы тылбаастаннаҕына эрэ бу пьеса саха сиригэр тура кыахтаах этэ. Инньэ гынан киһи көрдөөн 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 бараннар бу Мария Егоровна эрэ баар буолан тылбаастаан бу пьеса нуучча тылыгар тылбаастанан тахсыбыта. Таакырдаах эмиэ улахан өйдөөх биллиилээх бэйэтин кэмигэр Бестужевскай даҕаны туохтарга баран үөрэнэ сылдьыбыт буолаах туга бүтэрбэтэх, эмиэ бүтэрбитин туһунан докумуона суох. Ол гынан хомойуох иһин бу дьоннортон оҕолоро, үс оҕолоруттан биир да киһи билигин манна хаалбатах. Анна Афанасьевна диэн 1910 сыллаахха улахан кыыстара оҕонуттан таххан баран өлбүтэ. Так. Онтон дьэ Викторга киирдэх Онтон Викторга тиийэр буоллахпытына, бу Виктор Егорович Николаев 1896 сыллаахха төрөөн баран 1905 сыллаахха өлөр. Киниттэн буоллаҕына историческай наука кандидата 1967 сыллаахха дылы манна бу биһиги институппутугар тыл уонна история институтугар үлэлээбит так киһи бар кини Валентина Викторовна Николаева диэн билигин Киевка олорор 1927 сыллаах аастаах онон үрдэ билин аастаах киһи Виктор Егорович туһунан этэр буоллахпытына бу эмиэ үрдүкү юридическэй үөрэхтээх киһи Хахалартан эмиэ биир бастакы үрдүк үөрэхтээх киһи ахсааныгар киирсэр, кини Киевкэ тыһын бүтэр үрдүк үөрэҕи бүтэрбитэ биллэр. Сылын иннэ өссө чуолкайдаһыахха наада. Угам ол бүтэрбитэ чуолкай уонна 1900 анта үлэлии сылдьан бу кулуба иҥин сиэнэ буолан маны үтүөх батааха дьуу булуохтаа иннинэн үөрэҕин бүтэрэн баран анта сылдьыбыта. Ол гынан баран 1924 сыллаахха автономия буолбутун кэннэ үрдүк үөрэхтээх киһи наада эбит буолуохтаах. Ол иһин манна кэлэн Дьокуускайга кэлэн үлэлии сылдьыбыт. Так, уонна буллаҕына мин көрдөхпүнэ бу хаартыскаттан көрдөххө ЯСИК чилиэнигэр кытта тиийэ дьуоппалаах значогуттан көрдөххө бу хаартыскаҕа бу Виктор Егорович Николаев бу хаартыската буолара оны ити значогуттан көрдө ЯСИК чилиэнэ сүүрбэ сыллаахха. Так, онтон эмиэ репрессия түбэһэн эмиэ онтох ссылкаҕа барар уонна буллаҕына кэнники идэтинэн эмиэ кэлэн ол ссылкаттан төннөн кэлэн баран идэтинэн үлэлии сылдьан 1905 сыллаахха оттон кыыһа кэпсииринэн 1900 сыллаахха өлбүтэ диэн этэллэр. такая обстановка была, и вообще мало что кто что. Поэтому я вам очень мало что могу дать. У меня есть фотография его. Наверное, у вас тоже есть, да? Угу. Фотография. Фотография одна осталась, там... вот та, которую этот, нашли из Иркутска. Да, это у вас есть, да? Ага, есть. Вот. Ну это... вот у меня такая фотография есть. Валентина Викторовна, вот сейчас немножко расскажите о себе. О себе расскажите, пожалуйста, немножко. Как вы оказались в Киеве? Это очень просто. Муж у меня был медик, Серебряков. В общем, короче, он приехал сюда по направлению, значит, уже доктор. Вот. Ну, а я уже была кандидатом, уже в Якутске уже проработала долго. Ну вот, и, значит, ну вот он согласилась на его поездку. Вот приехали. Вот. А про отца должна сказать такое, некоторые только моменты. Я нашла так, во всяких разных бумажках, оказывается, да, и газета, да, 905 год, это вы знаете, когда началось 904, 905, когда начались революционные всякие события. Вот, а он, оказывается, участвовал во всех этих событиях тут, в Киеве. И, оказывается, в газете кто-то этот самый где-то что-то писал, что, в общем, был только революционно настроенным. Это как наш Ключевский. Там, наверное, в Якутске-то есть эта книга, конечно. Так вот там в воспоминаниях Ключевского прямо сказано о нем, о том, что, вот, что они там делали. Вот, и его как якутского такого революционного вроде пропагандиста, или как его назвать, я не знаю. А ваш отец этот подвергался к репрессии? Да, да, подвергался. Это было уже, я, значит, что в 27 году, это уже он, значит, там уже женился, в 28-м, 29-м. В общем, его в 29-м году его отправили. Вот. Куда отправили? Не Соловки ли? На Зыме, на Зыме. На Зыме, а. На Зыме, на Рынской, на Зыме. Да, ну что, у меня все очень, так это со мной немного, но во всяком случае, значит, у меня сын и дочь. Вот, сын умер, к сожалению. Вот, а дочь сейчас в Америке живет. Вышла замуж за американца. Вот, и сейчас они там, значит, обосновываются. Она там, она медик, она работает там. Вот. С 27-го года я. 27-го года, а завтра будет день рождения моей дочери. Ей будет, сколько там она, с 54-го, с 55-го года, кажется, она, ну вот считайте, это уже, она уже она пенсионерка. Тыһыынча саҕа сыллаахха Федоров уонна Кашинцев диэн икки народоволеһы күрэтэн турар Николаев. Ол ол дьонноро буоллаҕына наһаа саталлаахтык күрэтэн турар. Саас муус барыан Саас вирус эстиэн быдан иннинэ ол дьоннорун уже өрүһү туоратан соҕуруу дойдуга ыыталаан кэбиспит быһыылаах докуменнартан көрдөххө. Ону буоллаҕына ол Ким Федоров уонна Кашинцев кытыы баҕайы сиргэ олороллор ким даҕаны кыайан сылдьыбат сиригэр хаһан барбыттара биллибэт. Ону суруктан көрдөххө кинилэр арааһа муустар саҕаланыытыгар күрээбиттэр быһыылаах. Сайын буолбутун эрэ кэннэ били өрөс эстэрэ остуоруйа буолла. Суол исторбутун. Онтон хаһан сылдьыһыы буолара хас да ый ааспытын кэннэ дьэ көрдөөһүн саҕаланар. Ол көрдүөхтэрин иннинэ Егор Дмитриевич бэйэтэ сурук суруйар. Полиция бу дьоннор күрээтилэр. Көрдөөһүнү тэрийиэххэ наада диэн. Хойут баайы, бэс ыйыгар. Ону ханна күүтэн олоруохтара дуо? Иккиэн ол Федоров диэн Черный передел диэн народническай тэрилтэ чилиэнэ төрүкүттэн дьоннору күрэтиинэн имин дьарыктаммыт киһи. Бэйэтэ остуоруйалаах киһи. Иркутскайга сылдьан Федоров ким Герман Александрович Лопатин диэн аатырбыт революционеры ити капитал маҥнайгы переводчигын тыһыынча 812 сыллааҕы күрэтэргэ кыттыыны ылбыт киһи. Дьоннору күрэтэргэ тэрийиигэ олох испиэс этэ. Тыаһа уохсутан хаалбыта инньэ Онтон сотору буолан бараннар Францияҕа бааллар бу дьоннорго диэн полиция телеграмма туппута. Францияҕа дылы биллибэккэ эрэ Егор Дмитриевич көмөтүнэн тиийбиттэрэ. Дьонно Егор Дмитриевич осынан Ону Егор Дмитриевич эрэ буолуо да. Ол Дьокуускайтан полицейскай чиновниктар тахханнар следствие бөҕөнү ыыппыттара. Ол кэмҥэ бу Егор Дмитриевич ити бэйэтигэр тиийинэн өлөн хаалбыта. Бэйэтэ да онно ыалдьа иһиллэр этэ, ис тиибигэр ылларан. Ити хас саастааҕар? Ити баара 30 саастааҕар. Егор Дмитриевич кэмин ааттынан көрүүлээх. Ол иһин буоллаан ити кэлэр көлүөлэнэр кини дьыалатын иһин утумнаахтык охсуспуттара. Олортон биирдэстэрэ ити Василий Васильевич буолар. Кини дьыалата, холобура, бу былааһы кытта олох диалог киллэрди. Былааһы, былааһы кытта кини олох үчүгэй уопсай тыл булан, бэйэтин эппитин барытын ылыннаран, холобура, биир туохтаахтык барыта ситиһиилээх үлэтэ, үлэтэ сырата барыта холобура кинини ди. Оттон мин Авсентий Егорович Мординов этиитинэн түмүктүөхпүн баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, кэскиллээх, инникилээх эрэ норуот бэйэтин кэрэ дьоннорун ытыктыыр, убаастыыр, оччоҕуна эрэ инники диэки хайдан барыахтаах диэн эппитэ. Онон мин санаабар бу Егор Дмитриевич Николаев курдук улахан дьоннорбутун биһиги билэр эрэ буоллахпытына, бу кини үлэлээбит үлэтин, туруорсуу боппуруостарын билигин үчүгэйдик өйдүүр буоллахпытына эрэ инники диэки баран иһиэхпит эбитэ буолуо диэн түмүктүөхпүн баҕарабын бэйэм санаабын.